Greater Tipraland da nang eba MLA ticket seat da nang jotono nukjagwi tongo twrwk twrwk. Jora thango jora phaio belaino uanamasingcha kok Tipra Mothani bwkhaktwi twrwk twrwk kasai phaio eba khwnao a kok wngkha Bubagrano chajakya wngmani. Tabuk baksa lukurok tangwi Bubagrano chajakya hinkhai aro kaham khe khwnadi tini 29 salmari hor 1ta o Bubagra 20ta candidate list swnamwi announce khai rwkha joto lukuno. But o candidate list no nugwi baksa Tiprasa lukurok belaino chajakliya Bubagrano. Tangwi hinkhai baksa lukurok salai tongo, chini nijini hamjakma chajakma borokno tangwi candidate bacha riya, jodi chini hamjakma chajakma borokno candidate bachaya hinkhai chwng bwskang jora alka step naharnai. Please o puilani candidate rimani borokno swlaidi eba change khaidi hinwi Bubagrano bar bar call message khailai tongo baksa lukurok. Hinkhe Bubagra tabuk puilani je candidate list rimani a borokrokno swlainai de eba swlai glak tabuk swk jora Bubagra mungsa respond riyakhu. O kokno twi chwng kisa khwnawi saimanma mote khai abono sanai Bubagra puila je kok rwui candidate list swnamani a candidate borokno kunu dino change khaya eba swlai glak. Tamoni hinkhai Bubagra ekbar kok sakai bini kokno kunu dino phirogwi nahar glak. Bubagra ekdom uansugwi babiwi joto samung khaio agini simi tabukbo. Tei chini bwkhaktwi chwng abono uansugo Bubagra puila je 20ta candidate list karimani abo chini bagwi kahamno wngnai uansugo. Tangwi hinkhai chwngle seat, neta, MLA ticket mungsa nangya, chwng naio Greater Tipraland eba Tipraland plus. Chwng naio Bubagrani logi abo se main kok. So norokle tamo uansuk Bubagra je 20ta candidate list karimani chajago de eba norok chajakya? Comment khe sadi. Jodi Bubagrani o decision khaimani nwng chajak tongkhe, mane bini o 20ta candidate list khaimani nwng chajak tongkhe, video no share khaina ta pokdi, positive message pirdi joto Tiprasano. And next o tabuk tei kaisa kok Mandai Tipra Mothani bwkhaktwi kha koilaimani nukjakha eba khwnakha. Mandaini lukurok press ringwi salai tongkha, chini Mandaio Runel Debbarmano candidate ta ridi, chwng Runelno nangya. Candidate rina hinkhe chini Mandai area ni chini gana tongnai bono se candidate rina nangnai eba Bubagrano bacha phaidi hinwi salai tongkha Mandaini joto lukurok. Tei sakha, kintuba chini kok khwnaya hinkhe chwng joto alka step naharnai hinwi Bubagrano kok kwcharwi salai tongkha Mandaini Tipra Motha khainai press ringwi. So norok hinkhe tabuk swk jora kha koilaimani, kha kiyor laimani kok khwnai mankhwna, abo joto kok khwnama yagulo tabukno Bubagra joto Tiprasano mokol muktwi kupulung kaptwtwi thansa tongna bagwi kok kwcharkha. Bubagra kaptwtwi joto Tiprasano bwkhani kok kwcharmani next video jaga norok nuknai datino phai tongo, a bagwi o video no joto jaga share khaidi, chwng norokni bagwi teibo update tubui tongo. Video no pathsora naima bagwi belai kheno hambai.